Is féidir an sprí go Joe bheith agat le Péinteáil Aghaidheanna. Is féidir bheith the anmhí, I the character dríochta. Nú, rud bit is me an leat. Aela, céir bhá leat inniu? Séabra. An smaoinemh, seo linn. Seo a méidir teag teastáil. Bán. Dubh. Scuba. Spúnsí. Dús daithí an aghaidh ag úsa spúnse agus an dá bán. An sin tá clúsa, srón agus stríocha an zebra ag úsa scúb as an dá dubh. Gertsa, beth tú ná dolas teach sa zúanis? Céir the ceapan tú? Is drala Buan TUILLEADH Péin, tá sé bra éasca agus spríú.